اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Joomiraawo wi'i, hubbu iddi ash-shahawati, sunooji, zuyyina, jamnanaama, linnaasi, yimɓe, minan nisaa'i, ɓiɓɓe rewɓe, wal baniina, e ɓiɓɓe worɓe, wal qanaɗiiri, e jawle ɗuuɗɗe, amwaali, jawle, al kathirati, wato minal amwaali wal qanaɗiiril muqantarati ɗo, o wi al amwaalil kasirati on. Jawle ɗuuɗɗe ɗon nder ko ɓii Aadama yiɗata. Yiɗan ni to heɓan kam, heɓan jawdi ka ɗuuɗndi. Na seɗɗa. Kanjum waɗi Allah wi wal qanaɗiiri al muqantarati, mooɓaandi bo. O heɓa o mooɓa jawdi ka ɗuuɗndi, to heɓoto kam. Banni wonata haa buuri maako, sey to heɓaaki. A yi goɗɗo ɗo ardini kare mum seɗɗa, to naa no yiɗa kam. To heɓotono kam, caagooru maako man heewa tep. Ni o yeɗata. Amma to a yi o ardini seɗɗa man, naa kanjum yeɗa maako. Min az-zahabi, iggoy kaŋgeeri, wal fiddati, e cardi, wal khayli, e pucci, wato mootaaji jotta kam. Al musawwamati, wato pucci kawnaaɗi, ko musawwamati boɗɗi, al hisani boɗɗi, o heɓa ɗo man. Wato jotta ka heɓa mootaaji ngajjiiɗi haa zamanu meeɗen ɗo. Pucci ka warti jotta ba zaage ni. Ɗum huunde zaage tan, jagna, a fawna nde, a wurta, a yiila, a lora, a joɗɗina. Wal an'ami, e neemoraaɗi. Fahin sey heɓa ɗo man ɗo. Ɓaawo ɗiya to pat hawti, na a maran haaje lahmu. Yowwa, maran haaje lahmu, haako. Nda nisa'u man ɗon, banina man ɗon, qanaɗiiril muqantara man ɗon, min az-zahabi wal fiddati, nda mootaaji ƴaggiiɗi man, sey a heɓa lahmu bo. Wonaa non waɗugo mootaaji ƴaggiiɗi man yahata fahin. Ay al ibili, geelooɗi, wal baqari, e na'i, wal ganami, e dammuuje. Nden wal harsi, ɓaawo limtaaɗi ɗo pat a heɓi ɗi, sey a heɓa ngesa kadi. dammaaji man ngesa on o sankiti ɗi. Heɓa ngesa, wakkati a yiɗi a de'ita fuu, a umma a dilla haa ngesa man. A yi'i gese jotta be naaneeje man keenya ni feere feere. Jotta to goɗɗo rima o dilli ngesa, to walaa ko walaa haa ngesa man. To ton o yahata o siwta, to ton alaatuuji maako, rooɓeeji woɓɓe feere, to ton wonata. Ko ɗume ɗo haa maaka. To hawti ɗiɗo man pat, to o walaa ngesa fahin ɗum timmiday. Neemaaji man timmiday. Dabbaaji bo ɗon. Jawle man ko limti man pat ɗon be dabbaaji ɗon nder ngesa, walaa kam, neema timmiday. O heɓa harsu bo. Wato o fassiri wal harsi man ɗo az-zar'i, aawre. Ngam harsu kan a yi ɗum faggutuki. Annabiijo wi'no yimɓe faggita risku haa leddi. Fi khabayal ardi, wato haa cuuɗiiɗum leddi on faggita risku be aawuki haa dow leddi man. On heɓa gese go. Jotta to goɗɗo yiɗi mooɓa jawdi man ɗo, inni khayrul bariyati, sey o wooka ngesa man, sey o tawa wakkati gootel Allah marni mo ko o walaano. To o remi ngesa go, o yiidi, o fotti be imtihaanu, taa o wi'a o darnan. Ngam hitaande arandeere tan, a ɓofti ko a mari pat, a yaari haa ngesa man. Nden ɗum yehi ɗum wooɗaay. Taa wi'a, a'a, ngesa may jaɓaay ma. Wakkati a riskata man non waray fuɗɗutude ko sey mawɗi. To a lori a ɓofti a yehi mawɗi man a yi waɗay loru, nden ko sey mawɗi a riskata. Na a ɗo mari haaje a heɓa jawdi ɗuuɗndi haa ngesa na? Annabi wi'i ɓe ɗaɓɓita risku haa gese. To nden a yehi a wafotiray be risku, iyeende waɗi helti lawi, ko dabbaaji waɗi ngayli gesel go, to ɗo wakkatiyel a riskata man non waray loru fuɗɗutu fahin, a fottan be risku ma man. A yi'ay ɓaya to gona, wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, wa qala salis, inni ista'jartu al-ujara'a fa a'taytuhum ajrahum ghayra rajulin wahidin. Wa taraka alladhi lahu wa dhahaba, fatasammartu ajrahu hatta kasurat minhu al-amwal. Kanko kuugal maako yeenuki yimɓe haa gese man. Kala ɓe o yeeni fuu to huuwani mo timmini o yoɓa. Sey gorko gooto o yoɓi ɗum sali. Wi'i famɗi ko o hokkata mo man. O wi'i to walaa aybe. Fatasammartu ajrahu, mi marɗini ngeenaari maako go. O waɗi ka hakkilango ngeenaari man. Hatta kasurat minhu al-amwal. Haa jawdi ɗuuɗi. A yi'ay wakkati o faggiti jawdi haa demal gona. Hatta kasurat minhu al-amwal. Haa jawdi go ɗuuɗi. O mofti, o mofti, o mofti. Haa ɗum yehi ɗum ɗuuɗi. Haa warti. O waɗi tokkere geelooɗi, tokkere na'i, tokkere baali, tokkere be'i, gertooɗe, warraqiiju be maccuɓe fuu. Fuu fa haa silayel gootel ɗo fa o aawi. Hakkilo tokki tokkini silawa man o aawi ngo o fuɗɗiti. Ko o heɓi man fa o lori o aawi o fuɗɗiti, ko o heɓi man fa o lori o aawi o fuɗɗiti. Haala soora ka walaa tawon. To heɓi witti buhuuje ba 10 ɗo, jo'ina buhuuje man 10 fuu mawri, a aawa. Tammi to a aawi 10 mawri man ɗo, to a lori mawtiri a heɓi 100 pat a jo'ina je awdi fahin, haa a yi'a to a yiɗi a riska. Na banni oo ɗo man waɗi haa o mofti jawdi man na? Na wayi o rendi silaawo man ɗo, o witti hitaande nde yalti, o ta'i sera, o soori, a'a, walaa haaje soora tawon jotta. Ɗum ɗum haala jawdi ɗum ɗon o mari haaje. O waɗi ka aawugo tan haa o tawi o mofti tokkere geelooɗi ni be na'i, be baali, be be'i, be gertooɗe, be maccuɓe. O hawti. To hayi heɓaama asli risku man haa ngesa on, ngam man huunde laaɓnde tas o heɓi. To jotta, irin maɓɓe man ɗon na, ko ɗon famɗi on, ko walaa sam. A acca huunde man dow ɓernde on, a ɓerni, a dilli. Na sey batawo ka o wi'a Allah ma anndi mi hokki mo sali, a nyaama jotta. ko saali? Nde a numtata mo ma? Numtata mo ma, accu non, to a woodi ko o waadi mo, a hokki mo, sali hande o ɗo jaɓa ɗum. To ngam man, ɗo annabi, annabiijo wi sallallahu alaihi wasallam, haɗi mimman kana qablakum. Ɗum wonɓe yeeso mooɗon, na o waɗi ummaatoore maako. To irin maɓɓe ɗo nder ummaatoore maako ma. Seedata bo haa darngal. Irin maako waɗino haa ko saali man. Bukhari wi, wa qala al-Laysu, qala Abu Abdillahi, wa qala al-Laysu. Ay ta'liqun bi sigatil jazmi. Nden o wi, haddathani Ja'far ibn Rabi'a an al-A'raj an Abi Hurayra an an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu'an'anun ka an Sa'idin ankara, wa mubhamun ma fihi rawi lam yusam. Hadisi woni mu'an'anwol, an al-A'raj, an Abi Hurayra, an an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ngam irin Abu Hurayra en, na ɓe waɗooɓe tadlisu kamɓe, sahabo en kamɓe, haala tadlisu walaa haa maɓɓe. A'raj mo jaɓiri ngol be an kam ma tadlisu walaa haa maako. Jafar kanko ma tadlisu walaa haa maako. Annabiijo wi anna rajulan, wato anna rajulan, anna ba'da bani Isra'ila sa'ala rajulan an yuslifahu 1000 dinari. Anna rajulan min bani Isra'ila sa'alahu ba'da bani Isra'ila an yuslifahu 1000 dinari. Annabiijo wi, woodi gorko mo ɓikkoy bani Isra'ila, wato woodi gorko mo ɓikkoy bani Isra'ila, yoga bani Isra'ilinko'en man ƴami mo nyamaande, hokka mo dinaaru 1000. Way, dinaaru 1000? To a tampi lisaafi wakkati 40,000 40,000 ɗo, 40,000 40,000 man ɗon so 1000. Ɗum ceede wanyo na? Kanjum o ɗaɓɓiti nyamaande ma. O yehi haa wuro ngo o anndaaka, walaa mo anndi mo haa wuro man. O tiiti jeyaaɗo Allah tan, o wi, mi yiɗi a hokka yam nyamaande dinaaru 1000. Mo ƴami nyamaande man wi mo, "Fa'tini bi shuhada'i ushhiduhum." Waddanam ɓe seedanta ma le mi hokke nyamaande man. Jotta ka o salay hokkugo mo ma, waddu ɓe seedanta ma mi hokki ma nyamaande man, haa mi seedina ɓe mi hokki ma. O wi mo, "Kafa billahi shahidan. Kafa billahi shahidan." Billahi Joomiraawo, wa kafa he'i shahidan seedotooɗo. Woodi goɗɗo feere na? Allah seedi hakkunde meeɗen ɗo, walaa ɓe mbedde wadda. Allah ma seedi. O ɗo go wi walaa aybe. Fa'tini bil kafili. Waddanam bil kafili mo sanganta ma. Jotta kam, seedotooɗo kam en wi Allah seedi, yerdi. To sey a wadda goɗɗo feere bo, mo sanganta ma, mo sangata ma, to a doggi mi nanga mo. O wi mo, "Kafa billahi kafilan." Billahi Joomiraawo, wa kafa he'i kafilan sangotooɗo. To mi doggi mi daa Allah, mi daran Allah bo na? To ngam man Allah he'i sangotooɗo. O wi mo, "Sadaqta, a goongɗi. Goonga ma mi ɗon heɓtay. Kafa billahi shahidan wa kafa billahi kafilan. Sadaqta." Fa dafa'ahu ilayhi ila ajalin musamman. O hoo'i dinaaru 1000 o hokki mo, amma nyande kaza a wartiranta seede am. On man jaɓi ceede dilli, fa kharaja fil bahri, sharɗi, wato sarti go yotti. Wakkati o taani mo wartirana mo seede ko waɗi. O yi'aay o ɗon ma. Ko o meetata o wi'a o yerdi Allah on seedata, o yerdi Allah on sankata. Allah seedi, Allah man sanki bo. فخرج في الباب فقضى حاجته. ثم التمس مركبا يركبها يقدم للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا. فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيها 1000 دينار وصحيفة منه إلى صاحبه. فخرج في البحر, o wurti famɗude maayo, فقضى حاجته, o humti haaje maako, kanko jaɓuɗo nyamaande go. Jaɓuɗo dinaaru 1000 go, ajal waɗi, sey o dilli haa maayo, o humti haaje maako. O ɗaɓɓiti, ثم التمس مركبا, o ɗaɓɓiti mba'antowa nga o wa'ata, o yaarana oo ɗo ceede maako, o heɓaay. ثم التمس مركبا يقدمها للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا. O heɓaay mba'antewa. O reeni haa hiiri, o heɓaay mba'antewa. Nyalawmaare bo, nde o iinotiri be oo ɗo, o hokkitan mo ceede maako, nyalawmaare man. E fajira haa kiikiiɗe o heɓaay mba'antewa. فأخذ, sey o hoosi خشبة, leggal. O heɓi gungumawa leggal, maapindiwa o heɓi nga. فنقرها, sey o sumpitiri leggal go. Na Allah on ɗon saka hakkunde maɓɓe ko? Allah on seedi, Allah on sanki. To, sey o heɓi leggal manga, o sumpiti caka maagal ɗo. O loowi dinaaru 1000 go nder leggal man. وصحيفة منه, be ɗerewol ittungol haa maako, إلى صاحبه, faago soobaajo maako. O windi ɗerewol, o hawti be ceede go, o loowi nder leggal man, ثم جزز موضعها. Leggal haa o wasi, o sumpiti, o loowi ceede go, ثم جزز, o foondi موضعها, nokkuure o sumpiti man. O heɓi huunde o waddi, o takki haa o sumpiti man, o woggi ɗum foti kal. ثم جزز موضعها ثم أتى بها إلى البحر. O hoo'i leggal go, o ronni ngal, o ɓaditi kombi maayo go, o dari. O wi: اللهم إنك تعلم أني كنت تسلفت فلانا 1000 دينار فسألني بالكفيل، قلت: كفى بالله كفيلا، فرضي بك، وسألني شهيدا، قلت: كفى بالله شهيدا، فرضي بك. وإني جهدت أن أجد مركبا أبعث إليه الذي له فلم أقدر. اللهم إني أستودعكها. فرمى بها في البحر حتى ولجت فيه. O hoo'i leggal go, o wari haa hunduko maayo, o dari, o wi: Allah am, a ɗo anndi mi jaɓi nyamaande dinaaru 1000 haa waane. O wi yam mi wadda mo sanganta yam, mo hoo'ata beeli am, to mi doggi o nanga on man. Mi wi a he'i an. Allah am, an woni sanganoowo am, an hoo'ata beeli am. O yerdi ma bo. O lori o wi mi wadda mo seedanta yam dow mi jaɓi nyamaande haa maako. Mi wi: كفى بالله شهيدا, Allah an woni seedanoowo am. فرضي بك, o yerdi ma. Nden إني جهدت, mi tiiɗi, أن أجد, no mi heɓa, مركبا, mba'antewa, أبعث إليه, mi nulda mo ceede maako, فلم أقدر, Allah mi waaway, walaa baawɗe, mi ɗaɓɓiti mba'antewa haa mi heɓay. Ngam man, اللهم إني أستودعكها. Allah, mi ɗo halfitina ma ceede ɗe. Mi hokkiti ɗe haa maaɗa, a yaarana mo. Allah man ɗon seedi, kanko on sanki, jotta kam kanko o hokkititta. Nde a yi'ay mo a jaɓi ceede haa muuɗum kam, a yiidi be mo sangani ma, mo hoo'ani ma beeli kam, mo hoo'i beeli ma kam, no a watta? Na sey a hokkita hoo'uɗo beeli ma, hoo'a ceede ma na? On ngam man jotta o yiiday be mo o jaɓi nyamaande haa muuɗum, amma o yiidi be mo sangani mo, o yiidi be mo seedani mo, kanko woni Allah man. Ngam man jotta be Allah o wondata, kanko kam, naa be mo jaɓi nyamaande haa muuɗum. Allah ma anndi mi jaɓi nyamaande haa maako. O wi mi wadda mo seedanta am, mi wi a seedan. Mi wadda mo hoo'ata beeli am, mi wi a hoo'i beeli am. To nden mi habdi bo mi heɓa mba'antewa mi yaarana mo, mi heɓay. Ngam may Allah, mi ɗo hokkita ma ceede man, yaaran mo. Inni astawdi'uka, haa mi ɗon halfitina ma ɗe. Farama biha fil bahri, o hoo'i leggal ngol takki nder ndiyam man, hatta walajat fihi. O ɗon laara leggal o ɗon dilla, ɗon dilla haa muti nder ndiyam man. Na wee'a ma muti ma dilli haa nder, haa les to. Hatta walajat fihi. Wa huwa yansarifu, nde o yi'i leggal ngol ngal muti haa nder ndiyam, sey o wayliti maako tan waɗi ka dillugo. Jeyaaɓe Allah. O wayliti o ɗon dilla, nden wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yarkabuha, wa huwa fi dhalika yaltamisu markaban yakhruju ila baladihima. O hoo'i leggal o sakkini, o wi'i nga muti, be ɓernde woore o hokkiti Allah yaarana o ceede man. O ɗon gasni Allah hewtinana mo ceede. Amma nde a yi'i ɗum shari'a on, ɓe waɗi nder mbi Sayyidina Abubakar ka ko woni o ɗon jaltina ma'rifa ko? Sayyidina Umar bo shari'a ko? Sayyidina Ali bo haqiqa ko? To kanjum woni Sayyidina Abubakar ɓuri ɓe fuu. Jotta kanko, o jaltini nde o hoo'i o naftiri be haqiqa go, sey o lori o hootani shari'a. O hooti o ɗon ɗaɓɓita mba'anto haa jotta, yakhruju ila baladihi. O yahan haa leddi ndi o jaɓino nyamaande go. O ɗaɓɓiti fahin dinaaru 1000. Ɓaawo o hoo'i 1000 o sakkini haa leggal go, o ɗon ɗaɓɓiti dinaaru 1000 fahin. O nangi laawol maako, o dillan haa wuro o jaɓino nyamaande go. Summa kharaja alladhi kana aslafahu yanzuru la'alla markaban qad ja'a bi malihi. Mo hokkino mo ceede go, nyamaande dinaaru 1000 go, nde o yi'i sarti waɗi, nyalawmaare o wi'i no o ɗo wartirana mo ceede maako waɗi. O yi'i o ɗo man waray haa saare. O wi'i to ɓe koombooje on ɓe wa'ata, ɓe wa'an koombooje on ɓe wartira ceede man. Ba nden ma o hokkiri ceede man ɗo sukli haa maayo, haa o yaha haa maayo man. Yanzuru, o wi'i o laara, la'alla markaban, ba nden ma mba'antewa ngonga qad ja'a waddi bi malihi, jawdi maako. O ummi o nangi laawol maako, o dilli haa maayo go, o yotti haa fongongo maayo go, o dari. Walaa koombowal o yi'i, walaa goɗɗo o yi'i. O ɗo dari, o reena, ba nden ma woodi mo wangata. Walaa mo wangi. Haa o dari man ɗo, sey o laari leggal feere ɗo tokki fongongo ɗo wara. Nga ɗo wara be hakkiilo, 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 hakkiilo leggal go. O wi'i tunde mo tokkata nyamaande wartiray ceede kam, leggal ɗo to nga yotti o ronna nga, o wara saare maako, o yaha o seeka leggal man, o hokka rewɓe maako huɓɓa yiite defana mo nyamdu. Summa kharaja alladhi kana aslafahu yanzuru la'alla markaban qad ja'a bi malihi fa idha bil khashabati allati fiha al malu. Fa akhadhaha hataban li ahlihi. O ɗo dari man sey leggal go yotti tan, nga ceede woni nder maagal go sey nga yotti haa kombi maako. O turi o dasi leggal go o wurtini. O roondi nga tan, o hoori haa saare, amma kanko fa akhadhaha hataban li ahlihi. O hoo'i nga way o teeni on kanko o teenani yimɓe maako. Na way o anndi ceede man ɗo nder leggal man. Inji annabiijo. O hoo'i nga hataban li ahlihi, o hoori nga haa saare, nden Allah ɓeddi wo'inango mo huunde man, o wadday seekoowo, goɗɗo feere wara seekana mo. Nden hoore maako o wi'i o seekan. Falamma nasharaha, nde o sankiti nga be njamndi, fa idha fiha al malu. Sey ndaa njawdi go tan. O limi ceede, sey o tawi dinaaru 1000 man. Sey o sanki leggal, sey o tawi ɗerewol fahin ɗo winndi. Soobaajo maako ɗon neldi mo dinaaru 1000. O hoo'i ceede go o jo'ini. O hefti nyamaande maako. ثم قدم الذي كان أسلفه ب1000 دينار. الذي أسلفه, mo hokkino mo nyamaande go, ɗaɓɓiti dinaaru 1000 feere fahin, o hoo'i dinaaruuje ɗo, o joggi ɗe, o wardi be maaje, o tawi mo o jaɓino nyamaande haa muuɗum. O yotti, yottugo maako haa oo ɗo man, taa oo ɗo wi'a ko waɗi haa ajal men sarti men saali, a wartiraay ceede go, yottugo daga mo jaɓi ceede haa muuɗum wolwaay. So o wi: والله ما زلت جاهدا في طلب مركب، في طلب مركب أركبها، ما زلت جاهدا في طلب مركب لآتيك بمالك، فلم أجد مركبا قبل الذي أتيت فيه. Nanu fa. O ɗo jogi waato leppol dinaaru 1000 ɗo saawi nder leppol man. O wi: والله ما زلت جاهدا في طلب مركب لآتيك بمالك، فلم أجد مركبا قبل الذي أتيت فيه. O wi daga en sendiri ajal ɗo, daga nyande yoni, mi seeɗa mi ɗo ɗaɓɓita mba'antewa mi waddana ma ceede ma. Mi heɓaay mba'antewa, mi heɓaay mba'antewa man قبل الذي أتيت فيه. Sey jottayel wakkati, jottayel mi wari ɗo tan. Sey wakkati jottayel ɗo tan. Mo hokki mo nyamaande go ɗo laara mo haa nder gite. O timmini ko o wi'ata. Sey wi mo: هل بعثت إلي بشيء؟ هل بعثت إلي بشيء؟ Woodi ko a nuldi faago yam na? O yaha o yankiri haala man, o sali. O wi mo: أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت فيه. Mi ɗo wi'a ma mi heɓaay mba'antewa mi waddana ma ceede ma, sey jotta ɗo nden a wi'a woodi ko neldi faago e maaɗa na? Min ko walaa ko mi neldi. O ɗo jogi dinaaru je maako 1000. O ɗo wi mo: قد أدى الله عنك الذي بعثت في الخشبة. قد أدى الله عنك الذي بعثت في الخشبة. Ko a neldi nder leggal ɗo, Allah waddani ma ɗum. Na a hokki Allah waddana yam na? To Allah waddani yam ɗum. Ko a neldi Allah wadda man ɗo, Allah man waddi. Mi jaɓataa ceede ma. Kanko bo o sali, o wi sey o ɗo jaɓa, o yoɓi dinaaru 1000 kam. O lori o yiɗi o hoo'a 1000 feere, o ɓeddana o ɗo dow ceede ɗeya to, o bo sali. Jiyaaɓe Allah. Jotta ɗo useni bana jotta nde na goɗɗo wi'a, amma إن الله غفور رحيم. Allah jaafoowo, hinnoowo. Walaa ko mi yi sam, leggal ɗo, to o waddi haala leggal ma, ni ka leggal ka naane ma na an neldi, amma moy a seedini a hokki leggal waddana yam ceede ɗo? Leggal bo waddana yam ceede na? Jaɓa ɗe a nani na, jaɓa be ɗe a to fu, ɓaawo ɗe yoski tan. Na'am? A doole wona ngol ay. Ɗerewol kam a wi'an mo a yi ɗerewol na? O wi mo, a'a, قد أدى الله عنك الذي بعثت في الخشبة. Ko a neldi haa nder leggal ɗo, Allah waddani yam. Allah hewtinani ma ɗum. فانصرف, o telɓi mo. Nde o ɗo haaɗi sey o jaɓa dinaaru 1000 ɗo ɗeya to, o wi: فانصرف ب1000 دينار. Dillu be ceede ma dinaaru 1000 ɗo. راشدا. Dillu be maaje yaake ma kanditaaɗo. Min kam ko Allah yerɓani yam haa nder leggal, a hokki Allah wadda, Allah waddani yam ɗo. Min kam kanje maaje heƴi yam. A yi en jangi hadiisewol أنا عند ظن عبدي بي ɗo? Na o ɗo yi'a Allah, to o ɗo wi'ete ɗo nder leggal, o anndi Allah yarana ɓe to leggal man. Allah hokkan mo ɗo leggal man, Allah hewtinani mo nga bo. Nde o haɓɓi haa ɓernde maako, Allah foti waɗana mo banni, to Allah wi: أنا عند ظن عبدي بي. No maccuɗo maako yikki o waɗi pat nonnon man. To o waɗay nder leggal man, o ɗo yi'a to o waɗi ceede man ɗe halkan. Ko o waɗi o ɗon numa haa ɓernde maako ɗe halkan, ɗe yottataa, ɗo bo ɗe yottataa man. Ngam o arti o yikkani Allah, Allah yottinantaa mo ceede man. To ɗe yottataa man. No goɗɗo numi Allah ɗo wa'i pat, non ɗo wa'i. Kanjum ɓe ɗo imanuuji maɓɓe on sembiɗi haa yotti non. O ɗon gasni Allah seedan, Allah seedi, o ɗon gasni Allah sangan, Allah sangi. O ɗon gasni ceede ɗe o hokki Allah hewtinana mo, Allah hewtinan, Allah hewtini. O wi o ɗo man hoo'a ceede mum dinaaru 20 ɗo man, dillida be maaje. Amaana. Amaana hewti, hokkaama ceede, o jogi goonga, Allah bo hoo'i hewtinani mo, mo o jaɓi ceede haa mum ɗum goɗɗo goonga, kanko ma o goɗɗo goonga. Ngam man goonga ɗo, to goɗɗo jogi goonga ɗo, kanjum on tan o jogata hisna mo. To o jogi liɗɗi goonga o hisataa. Ɓe ɗo daga duniyaaru a yi'i ɓe huwi kuugal maɓɓe ngam Allah, ɓe waɗi Allah hakkunde maɓɓe, ɓe tammini ɓe ɗiɗo fuu haa darngal taarika maɓɓe timmataa. Ɓe ɗeno ɓe waɗi man ɗum hakkunde maɓɓe, ɓe waɗi Allah on tataɓo maɓɓe. Amma annabiijo wari yecci en, ndaa ko mimman kana qablakum waɗi, ngam man enen bo ɗum waazu on haa dow meeɗen. Nde kanko annabiijo Allah yeccan mo gaybuuji o heftan cuuɗiiɗi, sey o yecci en ndaa kamɓe wonɓe yeeso mon kam o wontiri goɗɗo yotti, iimaanu yotti, o lowate nder leggal fuu hewta goɗɗo. Ngam man enen bo marɓe annaboojo ba oo ɗo na enen on min babi awla. Nden warti enen kam, jotta ka na haala hokkutugo nyamaande fa. Goɗɗo to jaɓi nde haa ɗo, o jaɓa, o nyaama. O yaha oya to, o jaɓa, o nyaama. O jaɓa oya to bo, o jaɓa oya to bo, o nyaama. To na ɗuuɗi, hokketeeɗo nyamaande na ɗuuɗi, sey o sanja laawol kam. Sey o sanja laawol. Warta daga luumo go nasiran no geɗwa manga, o yawata geɗel peetel, yawata ngel ma o ɓaara haa ton. Warta jotta ka sey lela. Nyamaale ɗuuɗi. Warti nifaaku tekkoraaɗo be nyamaande. Ngam maajum sey ɗuɗɗina qul illahumma malikal mulki ɗo. Na en janngino ɗum naane ko, en yottay haa ɗo na ko. Na Mu'azu, wato kanko Mu'azu ibn Jabal en annabiijo fayɗi ɗum. A yi'i goɗɗo tokkino mo nyamaande, annabiijo hatti mo haa o doggi. O doggi o doggi. Nyamaale ɗuuɗi. Annabiijo hatti mo, damani mo. O wi ay nyamaale woni ko tokkata ɓuri sembe. Warti waane mo wara dara haa dammugal yolnde ma mi wurtata. Annabiijo wi mo mi hokkete huunde feere to a waɗi nde. Wato nyamaande kam to yiɗi duniya ɗo tokke nyamaande haa waaga haa mema asama. To a jaɓi ko mi hokkata ma, a yoɓan nyamaande man nde fuu. Yoɓi bo. A yi'ay o janngi man o heɓi ngomna fuu na? A yi'a men ɗo. Nga maɓɓiti. Nyamaande fuu meetan lutta na? A wi'a a tokka ngomna on nyamaande. Enen ka sey jannga ɗum ɗuuɗa kadi. Kanko nana a yi'i imaamuuji maɓɓe cemmbiɗɗi haa kanko woni imamul ulama yawmal qiyama fuu. To ko ɓuri wallugo ɓe wi haala nyamaande man ɗo, o jaɓan nyamaande. Haa ko o jaɓata man ɗo, o ɗo haɓda on. Nokkuuje feere ko sali ɗo, o haɓda, o haɓda, waɗataako. O sooda ɗo ɓolwa, o sooda ɗo ɓolwa, kanko haa ɓerngel maako, o haɓda huunde man ummita kanko bo. Kanko o jippotira be himɓeeji. Sey ɗum wara ɗum salora. To ko salori man ɗo na o ɗuɗɗinan nyamaande. O de'ita tawon. To o fii salori, o fii salori, o de'ita. O darna ɗum cak. O hursita faago e makko tan. O waɗa ɗum to ɗi lebbi, to ɗi duuɓu. Nden o wara fahin o fuɗɗita o yi'a. Na a hoyɗo a yehi a waɗi ɓolwi a lora a lorta haa to a lora, a'a, sey a sanja dabare. Banda ma haa ko jaɓata man fahin ko o ɗuɗɗini sadaka. O waɗa sadaka ko ndey. To inchallahu to o waɗi, o gaɗoowo sadaka ɗuuɗi ɓuri sembe ɗo, ɗo ma Allah maɓɓitanan mo laawol no o yoɓira nyamaande man. Ngam sadaka ɗo, Banda may wi sadaka sirru, en janngino hadiisol man, ɗon nyifa tikkere Jawmiraawo. Hokka ɗum walaa mo anndi. Wato ko Allah ɗon ɓernani mo, sey itta ko fasita ɓernde man tan. Jippina yimɓe mum dow maako. Amma to jooɗi, hokkataa sadaka man, yahan warta wakkatiyel feere, Annabiijo wi, a ɗaɓɓitan mo a hokkata sadaka man ma a heɓataa. Goɗɗo wi'a ma to keenya a waddino sadaka ɗo mi jaɓan. Amma hannde walaa haaje. Masala, an bo a ɗo ɗaɓɓita jotta kam, moy a hokkata, a lora yaha haa goɗɗo fahin wi'a ma min ma mi walaa haaje. A lora yaha haa goɗɗo o wi'a naane ɗo goɗɗo hokki yam, mi walaa haaje je ma. E ragal duniyaaru. Kanjum Annabiijo wi wakkati man ɗo, kuujeeji dama fe'ata to ragare duniyaaru man wari. Irin ko en wontiri jotta man ɗo. Kuujeeji dama fe'ata. Banda ɗo man, o wi fahinta jawdi man waran ɗuuɗa, a nanan lissafiji jawdi. Naane ɗo to goɗɗo nani, goɗɗo yi'a hidde joga million, ɗum kuugal on haa maako. Jotta ko warti ɓikkoy, daga ɓinngel balɗe 4 ma anndi ko wiyete million. Nden o wi to darngal man ɓadi ɗo, naa ɗo man tan, kuujeeji dama, to en lorti nder Bukhari man ɗo, en tawan o wi, حدثنا أبو اليماني، أخبرنا شعيب، حدثنا أبو الزناد، عن أعرج، عن أبي هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظيمتان من المسلمين، تكون بينهما مقتلة عظيمة ودعوتهما واحدة، وحتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل، وحتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. وحتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل، وحتى يكثر فيكم المال فيفيض، وحتى يهم رب المال من يقبل صدقته، وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه: لا عرض لي به، وحتى يتطاول الناس في البنيان، وحتى يمر الرجل بقبر الرجل فيقول: يا ليتني مكانه، وحتى تطلع الشمس من مغربها، فإذا طلعت ورآها الناس آمنوا أجمعون، حين لا ينفع نفسا، فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. ولا تقومن الساعة، ولا تقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يبيعانه. ولا تقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه. ولا تقومن الساعة وهو يميل حوبه فلا يسقي فيه. ولا تقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. رواه البخاري. Annabiijo wi darngal ɗo ngal darataako حتى تقتتل فئتان عظيمتان من المسلمين. O wi darngal darataako sey to wato فئتان, geɓe ɗiɗi, ɗum ɓe geɓe julɓe, ɗo ɗum yeɓre julɓe, ɗo ma ɗum yeɓre julɓe, ngara ɓe fotta konu hakkunde maɓɓe. تكون بينهما مقتلة عظيمة. O wi wargo mango tammi laatugo hakkunde maɓɓe. Julɓe ɗo mbarotira haɓɓura sembe. ودعوتهما واحدة, maɓɓe pat ko ɓe ƴoona dow huunde woore. Darngal darataako sey to ɗo man waɗi. Waɗi na ko waɗay? ما اقتضت عزيمة waɗi, ودعوتهما واحدة. Ɓe pat bo dow huunde woore man ɓe ƴoonata. Nden o wi darngal man ngal darataako, حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30، كلهم يزعم أنه رسول الله. O wi darngal man ngal darataako, sey to ɓe limi dujjal'en, dujjal, dujjal, dujjal 30. Ko waɗata, o wi ko ɓadata kombi 30, dujjal feere feere tan wangugo. Dujjal on pamaron, pamaron, pamaron wangan kombi 30. كلهم, kala gooto nder dujjal'en ɗo pat ɗo aaƴa أنه, kala mo wangi fu o wi'a o nulaaɗo Allah. حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30. كلهم, kala gooto nder maɓɓe pat ɗo wi'a o nulaaɗo Allah. Darngal darataako sey to ɗo man waɗi. Ngam man mo aaƴi annabankaaku ɗo pat, o wangini ko wanginay pat, o ɗon nder dujjal'en ɗe Annabi ɗo limti man. Ɓaawo ton sey dujjalwa manga man wanga. Kanga bo, koo moy to yi'i nga ni anndi nga tan. En janngino hadiisewol, Annabi ɗon: بينما أنا نائم أطوف بالكعبة، أطوف الكعبة. O wi o hoyɗi, o ɗaani, o hoyɗi, o ɗo taara suudu Kaaba. فإذا برجل, o wi ɗon ni gorko Aadamu bayo, سبط الرأس, ɗemba gaasaajo, يندف رأسه ماء, hoore maako ɗo toɓɓita ndiyam. O ƴami ɗo wi mo ɗo Annabi Iisa. O wi ذهبت, o dilli, o yeeƴi tan. Sey فإذا ndaa رجل gorko أحمر boɗeejo, جسيم gomooɗo, جعد الرأس woora gaasa hooreejo, أعور العين, yitere bo woore o mari, كأن عينه عنبة دافية. Yitere maako woore narre lutti man ɗo, sey a yi'a ɗum inaboore dimbutunde nder ndiyam. قالوا ɓe wi mo ɗo ɗum Dajjal, kanko dujjalwa manga man. أقرب الناس به شبها, mo ɓuri nandugo be dujjalwa may, Annabi wi Ibnul Qatani. Woodi gorko bi'eteeɗo Ibnul Qatani, amma رجل من خزاعة, haa lenyol Khuza'a o woni, kanko ɓuri nandugo be dujjal man. Kala annabiijo fuu reentini yimɓe muuɗum masiibo Dajjal man. Amma annabiijo wi dujjal man to nga wari, nga nastataa Madina. Heɓataa nga nasta. O wi wakkati nga wangata ɗo, Madina maran laabi jeeɗiɗi. Wato kala laabi ɗi wiyata ɗo pat sukkan, wartan walaa haa nastirta Madina, sey to a tokkiri haa dammuɗe jeeɗiɗi. Kala dammugal fuu, Allah jippinan malaa'ikaajo, malaa'ika'en ɗiɗo ɗo dari jogi kaafaaje. Dujjal man nga warira ɗo nga tawa malaa'ika'en nga lora, nga warira ɗo nga tawa malaa'ika'en nga lora, nga warira ɗo. Dammuɗe jeeɗiɗi man pat nga yahan nga tawa walaa haa nga nastirta Madina. Annabi wi: يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل نقاف المدينة. Deydey dammuɗe nastirta Madina kam محرم عليه, Annabi wi. Harminaama dow maaga nga nasta. Amma sey noy? فينزل باب سباح المدينة. Sey nga yaha haa yaasi sera Madina ma ɗo leddi lammundi ɗo ton. Nga yaha nga dara ton. To nga dari haa lammundi bo, فيخرج إليه رجل. Gorko, هو gorko may Annabi ɗo wi من خير الناس. هو خير الناس أو من خير الناس. Nyande nga yahata nga dara yaasi Madina man, Annabi ɗo wi gorko feere ɓurɗo himɓe pat, nyande man wurtan yaha faago e Dajjal man. Nga ɗo dari yaasi Madina, himɓe ɗo tokkooɓe nga ɗo taari nga, Dujjal man. Nga ɗo haɓana nga nasta Madina, nga heɓataa laawol. To nga wooki yaasi Madina man ɗo, kala deydey ɓe wurtata, nga mari geɗal haa maɓɓe pat wurtan yaha tawa nga. Bojji nga woyata man ɗo wurtinta Je nden ƴoonooɓe go waɗay ma ni haa tawata. Yewtani nga yaasi Madina man ɗo, wakkati man sey gorko khayrun nasi ɓurɗo yimɓe wurta. O wari o yaha haa kombi Dujjal man o dara. O wi'a: "Ashhadu annaka dajjalu alladhi haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithahu." Mi seedi, mi tabbitini, an woni Dujjalwa nga Annabiijo jannganino amin habaru maaga ɗo. Na yi atake o wangini nga heɓa en go faama. To Dujjal man to nga yi'i o ɗo sudditi nga asiri, sey nga wi'a: "Hal tashukkuna fil amri, afara'aytum in qataltu hadha, afara'aytum in qataltu hadha, thumma ahyaytuhu, hal tashukkuna fil amri?" Nga ƴama ɓe ɗo man, jotta useni to mi mbari o ɗo, mi lori mi yeertini mo, on sekay min ɗo mi Allah na? Ɓe wi'a ɓe sekataako ga Allah. Sey gorko may ɗum Khadir. Kanko ɗum Khadir. Bayya ibnu Malkana. Khadir bo, Dujjal man wakkati man, sey mbara mo man lora yeeɗitina mo. Ko a seekir ɗum fa, sey ka caka cak hoore maako, sey ko senditi mo ni. Ɗo waala ni, ɗo waala ni. Nga yaaɓa dow ɓanndu ɗo man. Nga lora nga yaaɓina dow ɓanndu ɗo. Nga lora nga hawta ɓanndu ɗo, umma o dara. Yeeɗitina mo. O wi'a: "Ma kuntu ashadda basiratan minni al-yawma." Jotta ɓe ɓuri marugo basira heftugo ma ma. An woni Dujjal man. To o wi banni nga lora nga hafta, way haa nga mbara mo. Jotta nga timmitina mo nde woore. Alaa ko sallallahu alayhi. Nga habda nga mbara mo salora, nga habda salora. Heɓi non non jotta ngam holli naane ma, ngam o ɓedda famtingo ɓe o ɗo, kanga woni Dajjal man, nden bo ndaa yaake man nga ɗo aaja dow ga Allah. Jotta bana irin Ibnu Sayyadin kam, kanko fuu o limteteeɗo nder Dajjalu man. Na yi Ibnu Sayyadin kam o nasti Madina man kam wuro, woɓɓe feere wi o silmi fu ko. To amma Annabiijo on wi: "La taqumu sa'a hatta yub'asa dajjaluna kadhabuna qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullahi." Ibnu Sayyadin man ɗo, to en janngi hadiisol ɗo ni a faaman kanko fuu o aaɗino annabankaaku man. Ngam Annabiijo wi kala mo aaɗi fuu, kanko ma o Dujjal man. To o aaɗi annabankaaku ni o warti o Dujjal man. Bukhari wi: Haddathana Abdanu. Bukhari wi: Haddathana Abdanu. Akhbarana Abdullahi an Yunusa an Zuhri. Akhbarani Salim ibn Abdillah ibn Umar anna ibna Umar radiyallahu anhuma akhbarahu anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu intalaqa ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi rahtin qibala Ibn Sayyad, anna Umar intalaqa ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi rahtin inda udami Bani Maghana. Abdullahi ibn Umar filli hadiisol man, o wi Sayyidina Umar dillidi be Annabiijo. Sayyidina Umar ɗon nder jama'aare ɓe dillidi be Annabiijo haa udamu Bani Maghana, haa mahi Bani Maghana. Nde ɓe yehi ton man ɗo, hatta wajaduhu, ɓe tawi Ibnu Sayyadin man yal'abu ma'a sibyani. O ɗon fija hawtaade e ɓikkon. Wa qad qaraba Ibnu Sayyadin al-hulma. Ibnu Sayyadin man bo ngel ɓadi, ngel hoyɗita, amma ngel hoyɗitay, ngel ɓadi ngel sam. Falam yash'ur hatta balagha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, ngel anndaa sey ngel ɗon fija bee ɓikkon. Ummu Zayyadin man. Innde maagel Safi ko? Safi. Ngel ɗon fija bee ɓikkon, ngel anndaa sam sey Annabiijo hoo'i junngo mum tappi balbe maagel. Nde Annabiijo tappi balbe maagel, sey wi'i ngel, faqala lahu, "Atashhadu anni rasulullah?" Falam yash'ur hatta balagha, daraba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam biyadihi, summa qala, "Tashhadu anni rasulullah?" Annabiijo nde fiyi ngel wi'i, "A seedi jotta mi nulaaɗo Allah na?" Fa nazara ilayhi, sey ngel laari Annabiijo man. Ngel ɓaŋti hoore, ngel laari mo, ngel wi'i, "Ashhadu annaka rasulul ummiyina." Mi seedi an ɗo a nulaaɗo majjuɓe. Fa qala ibnu Sayyadin linnabi sallallahu alayhi wa sallama, kangel bo ngel lori ngel wi'i Annabiijo bo, "Atashhadu anni rasulullah?" Ngel ƴami Annabiijo ma. Fa qala ibnu Sayyadin linnabi sallallahu alayhi wa sallama, "Atashhadu anni rasulullah?" A nuɗɗini min bo mi nulaaɗo Allah na? Fa rafadahu annabi, sey ɗoyni ngel. Annabiijo wi'i, "Amantu billahi wa bi rusulihi." Jotta haa ɗo ngel aadi kangel ma, ngel nulaama. To kanjum waɗi ɓe hoo'i ɓe hawti ngel haa wujalji to ɗo. To en njehi dow wi'ɓe ngel silmi bo ɗo bo shi kenan. Nde ngel wi'i Annabiijo banni, Annabiijo ɗoyni. Sey Annabiijo wi'i ngel, fa qala lahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, "Madha tara?" Annabiijo wi'i ngel, "Ko a yi'ata?" Sey ngel wi'i, "Ya'tini sadiqun wa kadhibun." Ngel wi'i goonga bee fewre fuu ɗon warana ngel. Annabiijo wi'i, "Urida alayka al-amru, an kam fii ma jiɗindiri, fii ma jiiɗi." Annabiijo lori wi'i ngel, fa qala lahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, "Inni qad khaba'tu laka khabi'an." Tawi ngel holla e ngel foti ngel faamata, ngel wi'i goonga bee fewre fuu ɗon warana ngel. To sey Annabiijo wi'i ngel, "Woodi ko mi sigani ma haa ɓernde am, ɗum ɗume? Mi yiɗi a yecca yam ɗum. Inni qad khaba'tu laka khabi'an." Huunde feere suuɗiinde mi sigani ma haa ɓernde am. Ɗum ɗume on? Sey ngel wi'i, "Huwa dukhu." Falam yanal illa duwakhu. Arada ngel yiɗi ngel wi'a dukhan. Annabi sirri haa ɓernde, o wi'i janngana ngel suratu Dukhani. Sey Annabi ƴami ngel, "Woodi ko mi sigani ma haa ɓernde am, ɗum ɗume?" Haa ngel wi'a dukhan man, ngel waawaay wi'ugo dukhan, sey ngel wi'i, "Huwa dukhu." Walaa ko ngel heɓi, sey duwakhu tan. Ay kuuje man, duudeeku man laaɓataa, ay, ɗe wi'ata. Ɓe haɓa ma won ko ɓe hokkata ni, sey ɗum wara ɗum nyiɓɓa. Jotta kangel haa ko ngel watta man ɗo, Annabi janngana ngel suratu Dukhani, ƴami ngel sey ngel duwakhu. Sey Annabi telɓi ngel. "Ikhsa', falan ta'duwa qadraka." Annabi wi'i, "Hey, daayo haa ɗo. A ɗon yi'a ba woodi ko a anndi a yotta cuuɗiiɗum na? A saalataako haa Allah darni ma." Annabi nde telɓi ngel, Seydina Omar wi'i, "Ya Rasulallah, da'ani fa adrib unuqahu. Accam mi soppa daande maagel, ay, ɗum ɓinngel peetel bo ngel mbari ɗon." Annabi wi'i, "In yakunhu falan tusallat alayhi. Wa in lam yakunhu fala khayra laka fi qatlihi." To kangel woni Dujjal ma, a yoftaaka dow mbarugo Dujjal. Annabi Isa mbarata Dajjalu man. Wa in lam yakunhu, to naa ɗum kangel ma, fala khayra laka fi qatlihi. To ɗum kangel naa an mbarata Dujjal. To naa ɗum Dujjal bo, khayru walanaa ma haa mbarugo goɗɗo meere nonnon. Walaa ko waɗi ma. Umar sey jeeɗi tan. Ɓaawo to na jotta ka Annabi yaadi be yimɓe. Ɓaawo ɗo sey Annabi ma lori feere maako. Ngel we'iti ba daago ni ngel jooɗi. Daago man ɗo to ngel meemi sey siika daago man. Woodi ramazatun haa ɗo man, to ngel meemi daago bo, sey daago man siika. Ngel meema haa ɗo ma banni, ngel meema haa to banni. Annabi sey yehi. Warti ɓaawo maagel ɗo dari, yattaji bi juzu'i nakhli. O ɗo dari, Sey daada maagel wurtiri. Ni sey yi'i annabiijo. Annabiijo ɗon dari heɓa nana ko ngel wi'ata man. Ngel fuɗɗi, ngel mofti nde ngel wolwan, daada maagel wangi. Daada maagel nde wangi sey yi'i annabiijo go. Sey daada go ƴoni ngel, "Ya Safi, Muhammad." Nde ngel wi, daada wi ngel, "Ya Safi, ya Muhammad dari." Sey ngel doggi tan. Annabiijo wi to o accino ngel da ngel wanginanno. Yahanno yecca sahaabo'en laaɓɗum maagel. To ngam man kangel ma ngel aaɗino, ngel nuraay ngel. Kanjum waɗi woɓɓe feere wi ngel Dajjal ma. Ngam man to a wi ni ni, walaa ko ɗume. Ngam en jangi ko woni haddi Dajjal haa ko annabiijo wi. Ngam man Allah reenu en be masiibooji Dajjal, Allah fewnu en be sawaaba. O wi, "Wal harsi az-zar'i," ndikka en timmina zuriya ɗo hande ka pat. "Wal harsi az-zar'i dhalika al-mazkur mata'u," ɗum beltinaari hayaati ngeendam ad-dunya, duniyaaru. Ko en limti ɗo pat, ɗum mata'u dunya on, mata'u hayaati dunya. Woni mata'u bo huunde nde a weltinorta a acca. Arabjo goɗɗo wi kanko mata'u man ɗo sakli yimɓe sey to o hefti o wiyete mata'u. A yi'i nani to kuuje man salori ɓe sey ɓe nasta ladde, ɓe tawa Arab'en. O nasti ladde o ɗo ɗaɓɓita ɗume on maana mata'u ɗo. Huunde nde goɗɗo weltinorta, o weltinora be maare nde, o acca nde ɗo. O ɗaɓɓiti mata'u man, o ɗaɓɓiti haa o yehi haa babal feere, o ɗo jooɗi haa sera suudu dottiijo feere. Sey o nani ɓiɗɗo debbo ɗo woya, ɗo wi'a, "Akadal kalbu mata'i." Ay, ɓoosaaru hoo'i mata'i weltinorto, ko mi weltinorto. Nde o nani banni kanjum o ɗaɓɓitanno, sey o doggi o tokki ɓoosaaru go tan, o doggidi be ɓoosaaru, o doggidi be ɓoosaaru. Ɓoosaaru ɗo wuufi huunde feere. Nde o ɓillani ndu sey ndu tuuti huunde man ndu doggi. Sey o yehi o tawi asee ɗum senergel haala debbo man on. O, asee kanjum woni mata'u duniya man, mi faami. Ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu salihatu. Kanjum woni mata'u duniya man. Ko woodi feere? Ɗum kangel may senergel haala man. Mata'u dhalika, bolwana ɗo, dhalika al-mazkur mata'ul hayati dunya, yutamatta'u, weltinore, bihi, be maajum, fiha, haa duniyaaru, summa yafna, woni ɗum we'a. Naftira be ɗiɗo man pat haa duniyaaru nden ɗum timma. Wallahu, Allah, husnu, boɗɗum, al-ma'abi, wartirde, al-marji, wartirde, indahu, ɗo haa Allah. Ɗume woni waato ma'abu ɗo man? Jawmiraawo sey wi huwal jannatu. Boɗɗum wartirde faago e Allah, ɗum on boɗɗum wartirde man ɗon, ko huwal jannatu. To ngam man ar-ragbatu solanki, fihi ko woni haa Allah, fa yanbaghi haandi, duna gayrihi, acca solango ko woni haa tanaa Allah. Haɗo Allah.